Satprem, 1974. Quoi? Je n'ai plus jamais retrouvé cette grande puissance chaude qui semblait pouvoir tout changer. C'était venu, c'était parti. Parti ou rentré sous terre, comme la source, pour ressurgir ailleurs, en un autre temps, un autre lieu. Et cet interminable cheminement dehors pour retrouver le moment, ce circuit immense pour labourer la matière, clarifier, épuiser, à chaque éclatement de lumière cette descente obscure, comme s'il fallait reparcourir tout le chemin, tous les étages, les plis oubliés, les îles perdues, et c'est la même ronde toujours, mais comme aggravée, accélérée aussi, autour d'un invisible pivot, une vibration majeure qui revient chaque fois et qui semble organiser la moindre variation pour faire mieux éclater sa seule note impérieuse, mon nom, mon vrai nom. J'ai tout fait, tout essayé. J'ai médité, marché, contemplé, mais la contemplation n'y faisait rien. Les yeux fermés, on s'en allait ailleurs, dans une joie inaltérable, qui se moquait parfaitement de ce qui se passait en dessous. On s'en allait de plus en plus loin, de plus en plus haut, plus nu, plus pur, dans quelque chose qui devenait de plus en plus incompatible avec l'épaisseur de la terre. Et quand je sortais de là, j'étais comme un poste, tellement sensibilisé que la moindre variation grossière détraquait tout. J'avalais la fièvre avec le regard des gens. J'ai marché, encore marché, plongé dans les temples, baigné dans les foules, connu l'immense bonté des gens. J'ai frappé aux portes des pauvres, mendié, chanté des kirtanes, jusqu'à m'écrouler de vertige, dans un éclatement de cymbales et de tambours. Mais la seule porte ne s'ouvrait pas. J'ai entendu des incantations qui finissaient en transe, des psalmodies noirs, des tambours et des flûtes qui déchiraient la nuit, et dévoilaient une nuit encore plus grande, et des cigales sans fin au bord des fleuves, comme si tout allait crever de lumière, enfin, transpercé, mais rien n'était transpercé. J'ai adoré, prié des dieux de compassion, des dieux terribles, des mers redoutables et nues, peintes de vermillon, et je me serais même prosterné devant un tas de cailloux, tant était grande ma soif de voir Dieu vivant. Mais je n'ai rien trouvé de plus grand qu'une vieille femme, le soir, qui posait son front sur une pierre nue, et s'écroulait de fatigue en répétant son nom. J'ai rencontré des sages, des fous, j'ai connu des vagabonds qui savaient l'avenir, mais nul ne savait le secret du présent. Des solitaires qui connaissaient les secrets des mondes au-delà, de l'indicible plénitude, mais nul ne connaissait la plénitude du monde ici. J'ai vu des petits êtres obscurs qui donnent les grands pouvoirs brillants. J'ai vu des hommes puissants qui captivent d'un seul regard, mais nul n'était plus fort que cette petite flamme dedans. Je me suis baigné aux sources glacées, aux fleuves fangeux. J'ai médité avec des morts dans les champs de crémation et j'ai fait des choses bien étranges. Mais je n'ai rien trouvé de plus simple que le cri de mon cœur. Et tout au bout, au fond de tout, derrière la nuit ou la lumière, la glace ou le feu, je retrouvais ma soif, mon cri, ma vieille question, qui n'avait plus de mots, qui était seulement un quoi, grandissant, martelant, plus impérieux que tous les tambours et plus aigu que toutes les cymbales de leur sacrifice. Quoi? Et le temps a passé. Est-ce que je n'allais pas finir, moi aussi, comme l'ascète de Bhatchar, à corniller et desséché dans sa termitière spirituelle, avec de grands yeux qui regardaient quoi? À peine cette pensée m'était-elle venue, ou était-ce une coïncidence, mais tout est coïncidence et tout est miracle et tout est décrété, que ma vie s'est mise à prendre une autre pente. Comme si un certain cri dedans, un tout petit appel, une petite porte qui s'ouvre, suffisait à changer toutes les circonstances presque instantanément. On passe sur une autre onde, et tout s'enchaîne. Ce jour-là, un Anga Sannyasin est entré dans ma vie. C'était dans les pays du Nord, là-haut, où les neiges ne bougent plus. Il est arrivé au détour du sentier, il était jeune et radieux, il avait peut-être 20 ans. Il était nu, couvert de cendres, comme ceux de sa secte. Il allait et faisait sonner sa cinta. Ohé, Sannyasin, Shiva, Shiva. Ohé, Shiva, Shiva. Où vas-tu? Nulle part? Alors il a ri. Moi partout. Nous avons fait route ensemble. Il avait des yeux d'enfant, il parlait sans rime ni raison, chantait des sotras, ou se taisait pendant des jours.
et son silence était léger comme l'air des montagnes. Moi, je crois que les dieux nous aiment, me déclara-t-il un matin, et la brume pendait encore aussi près. Ah, oui, je les sens. Tu sens comment? Ça, il s'est gratté la tête. Il m'aime, alors j'aime. Oh, aimer, aimer, moi je n'y comprends rien. Alors tu ne comprends rien à toi. Pourquoi? Parce que tu es celui qui aime. Qu'en sais-tu? Il s'est penché un peu vers moi, il avait deux petites fossettes souriantes. Parce que tu aimes. Nous avons traversé des chênes et des cols glacés, des vallées de rhododendrons sauvages, des confluents sacrés où bouillonnaient les argiles bleues. Il était nu, toujours sauf une guenille qu'il serrait entre ses jambes et attachée à une corde autour de ses reins. La vie est belle, compagnon. Elle est comme le sourire de Shiva, légère. Après son bain le matin, il s'enduisait le corps de cendre et c'était tout. Mes vêtements orange me faisaient l'effet d'une espèce de prétentieuse ostentation à côté de lui, presque d'un déguisement. J'avais envie de tout ficher en l'air et d'aller nu moi aussi. Oh frère, tu n'as pas froid? Il a souri d'un air victorieux.